ya juu. Rafiki yangu, ujumbe huu ni kwako na kwangu. Tujue ya kwamba siku moja tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Na kila mtu atatoa hesabu, ripoti ya kazi uliyofanya chini ya jua wakati ulikuwa katika mwili. Usiishi mafu. Aseme habiniambie kitu. Mchungaji anakuonya na wale wachungaji. Mtumishi wa Mungu mwingine anakuona munjia ambaye anakuonya mnazidi. Lakini ujue siku moja utasimama na kutoa ripoti. Maneno yako kwanza. Maneno unayotamka. Kila neno unalotamka chini ya jua utalitolea hesabu na utalisamba mbele za Mungu. Sababu gani ulisema hili neno? Likiwa njema au likiwa mbaya. Unasikia hata ile ambayo ulifanya njema nayo utaisema, nilisema hivi sababu hivi kusudi niongoze mtu. Na lile ambalo lilikuwa mbaya nilisema hakuna sababu, hakuna kujitetea. Hakuna kujitetea. Neema kubwa tulipata. Mungu alitupenda kuliko viumbe vyote, akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Watu wanalala, wanakufa, tunalia, tunaomboleza. Hatujui wamelala namna gani. Saa yake ya kukata roho hatujui kama alienda mbingu au hakuenda. Hatujui kama alilala katika pumziko la milele la amani au katika pumziko la mateso. Wakati unaona mwenzako analala, wanatuonyesha yeye kwa saa za mwisho, wanasema ndugu yetu yamelala hapa, tumwangalie kwa macho ya mwisho. Kama ni wewe ulilala pale au kama ni mimi nililala pale, kila mtu awe na swali ndani yake. Kule ninaenda, ninalala namna gani? Ninalala namna gani? Kila mtu atatoa ripoti. Siku za leo Wakristo wanakuwa sijui namna gani. Ukristo unakuwa namna gani? Inakuwa wazigizage, manake wakinyoka. Mahali unashinda kwenye kazi unafanya mambo ambayo bosi hataki. Unajua kama ile nayo ni makosa. Bosi anawaambia ninataka hiki. Lakini wewe unafanya kinyume ya ile bosi anakuambia. Unafanya kosa. Na ile nayo utaitolea hesabu mbele za Mungu. Bosi anasema kila mtumishi atafika saa fulani kwenye kazi. Wewe unakuja nyuma. Anazidi, nitamkomesha, nitamwangalia. Unafanya kosa. Kanisani sheria inaingia, tutaanza ibada saa fulani na itamalizika saa fulani. Unasema nitakuja saa yenyewe ninataka. Mungu atuhurumie na Mungu atusaidie. Hesabu ambayo tutatoa. Watu watasimama wa kila lugha, wa kila rangi, warefu, wafupi, wanene, wembamba. Kila taifa, kila jamaa itasimama mbele za Mungu. Hapo ni shida. Kila jamaa. Wapendwa, jamaa langu na mume wangu na watoto wangu tutasimama mbele za Mungu. Na jinsi Mungu alitutia katika dunia, hata Mungu asaidie kila mtu tuweze kusimama imara ndani ya Yesu. Ripoti ambazo tutapana ziwe ripoti za maana, zenye kuleta matunda, zenye kutupatia faida. Sababu hii mili tulio nayo hatutaenda nayo mbingu. Tuipodowe, tuivalishe, tuilishe, tuijengee manyumba za magorofa na manyumba, tununue magari tuendeshe. Lakini mili itabaki tu udongo, itaoza. Na yote tulioifanyia mili itabaki. Mungu atusaidie. Tuko tunapita tu wapitaji. Hii dunia si mahali petu pa kudumu.
tunawekewa mahali tutaenda kuishi milele, lakini mahali